tuone kae yako na bike yako. turabe ikaye witwaje n'ikaramu. President wa bajene ni nani? Ninde ahagaraririye ugwaruka muri no shengero? Mwa kanisa Muri president no wa bajene. shengero. Hakuna president wa bajene. Wewe ndio president wa bajene. Mbega niwe utwara ugwaruka? Ni wewe? Ah? Yani anatumika kama provisoire. Mwingine? Undi yoba hari president nyikukuri. Ni kusema hivi, nifate. Bisigura ngo nkurikira. Baki kufanya president wa bajene. Iyo bakugize ubutwara ugwaruka, Waze hivi. uca utangura kwiyumvira ibikurikira. Manake banakufanya mchunguzi wa reserve ya Mungu. Bisigura ngo bakugize ubugenderereza ububiko bw'Imana. C'est lui qui garde la réserve de Dieu. Ni wewe ujeje kuraba ububiko bw'Imana. Ni kusema jeunesse Bisigura ngo ugwaruka njo reserve ya Mungu. nibwo bubiko bw'Imana. Sasa Rero mwenye anachungaka reserve ya Mungu umuntu araba ububiko bw'Imana anabarikiwaka sana, we warahezagirwa cyane, sababu maisha yako kuko ubuzima bwawe inatokana na hii reserve nyoko na bivana n'ubu bubiko uri kuraraba. kila makati nikishimama kufundisha wajene Igihe je mpagurutse kwigisha ugwaruka, banakuwa bananiambia hivi, bahora bambwira ngo papa mbona uzeekake? mbega muvyeyi kutigera usaza. Na mimi nabambia hivi, Nanje acha ndababwira siwezi zeeka sinshobora gusaza sababu Mungu alinipatia muzigo kuko Imana yarampaye umutwaro ya kufundisha wo vijana. kwigisha ugwaruka. Makivi mimi nataka kufundisha, Bisigura ko je ngiye kukwigisha, Mungu atanipatia sehemu ya maisha yako Imana icimeze igihande kimwe cy'ubuzima bwawe kusudi niendelee kufundisha. kugira ngo nkomeze kwigisha. Amen. Amena. Kwa hiyo ulipasha kuwa na bike na kaya. Nk'ubu wari kuba ufise ikaramu n'ikaye uza kwandikamwo. Sijui si utabikamata. Sinzi ko muza kubifata gute. Kichwa somo letu inasema Umutwe w'inyigisho zacu uravuga kijana, matumaini ya taifa na jamaa. ugwaruka ivyizigiro vya kazoza mw'isi, mu gihugu, mu muryango no mu gihugu. Kijana Mkristo ugwaruka rukijijwe ni matumaini nivyo vyizigiro ya taifa, y'imiryango, taifa y'igihugu na jamaa. hamwe n'imiryango. Ni kusema Bisigura ngo president wa Burundi umukuru w'igihugu c'u Burundi iko katikati yenyu. ari hano hagati yanyu. Première dame wa Burundi Umudamu w'iyo mukuru w'igihugu nawe iko katikati yenu. nawe yicaye hano hagati yanyu. Procureur wa Burundi Umujeje ubushingwa manza w'igihugu iko katikati yenu. nawe ari hano hagati yanyu. Chef d'état major wa Utwara intwazangabo z'igihugu iko katikati. nawe ari hano hagati yanyu. Benye biko ku poste sai, Abazi mu biti kanaka uyu munsi, donc mwenye ku president ya Burundi sai, abutwara igihugu nivyo, bibi ya president, umupfasoni wiwe, president wa Sena, ubutwara sena, abakenguza amateka, president wa assemblée, ubutwara abashinga amateka, chef d'état major, ubutwara intwazangabo, biko wanatumika kufasi yako. bariko barakora mu kibanza cawe. Ni kusema ni ba mandate, Bisigura ngo barahawe ivyete vyo kwemezwa, biko banakutayarishia, bariko baragutegurira waho uzoja. wewe ndio utakuwa ile fasi. Wewe ni ukwiye kuja kwicara muri kijya kibanza. Vuga amen. Sema amena. Ile ni ya kwanza. Ico ni ca mbere. Ya pili, Ica kabiri, muweye muri wewe uko na watu, ufise abantu, muweye muri wewe benya uyaona, utarigera ubona. muko bafie, Harimwo abigeme, bagarso, harimwo n'abasore, uko nabo mutumba, wabura bagendana mu nda, na uko nabo abandi bafise ku mugongo. muweye Muri wewe muko batu harimwo abantu benya uyaona. utarigera ubona. Kesho Ejo na utakuwa papa, nawe uzoba umuvyeyi, na we kesho nawe ejo utakuwa mama. uzoba umumama.
atoko navala suti ya kubana bana liziba, nubwo ugerageza kwambara isutiye ngo ufate amabere, kesho ejo utanyonyesha. uzoca wonsa. Ato ibichike bichike, naho ugerageza kuyahisha, kesho ariko ejo utaitoshea mbele ya watu. wozokuramwo ibere wonsa umwana. sigura ngo uzorishira imbere y'abantu. Ijapokuwa leo ungali una ibichika bichike, nubwo uyu munsi ugerageza kuyahisha, lakini kesho ariko ejo uzokuraho ibere, utaitosha mbele ya watu. uzokuraho ibere imbere y'abantu. Usizani kama mwenyeko unanyonyesha leo ntiwibaza ko ariko aronsa uyu munsi maana yake hakukuwaka fii, ko atigeze aba umwigeme. alikuwa fii, nawe yarabaye umwigeme, lakini leo ariko uyu munsi liziba liko inje, amabere arayasohora hanze, iko nanyonyesha. ariko aronsa. Ata avale sutie ya nubwo yo kwambara isutiye bimeze gute, liziba litashimama tena. ntabwo ibere rizosubira guhagarara. Auseme amen, mbega kutavuze amen, auseme amen. kutavuze amen. Ce que tu seras demain, ico uzoba ejo ça dépend de ce que tu fais aujourd'hui. biterwa n'ico uriko urakora uyu munsi. Votre demain ejo hawe est déterminé bivana avec aujourd'hui. n'uyu munsi hawe. Votre demain, ce n'est pas un miracle, ejo hawe ntabwo ari igitangaza, mais votre demain, ariko ejo hawe c'est la préparation d'aujourd'hui. bisigura ko bitegura uyu munsi nyene. Si vous ratez aujourd'hui, nimba ubikunaniye uyu munsi, tu ne réussiras pas demain. ntuzigera ubitora ejo. Kesho ejo hauna haki ya kulia, nta burenganzira bwo kurira, lakini kesho ariko ejo ni haki ya kucheka, ni uburenganzira bwo gutwenga, ni haki ya ni kufurahi. igihe cyawe cyo kuryoherwa, Na unasema merci ugaca Seigneur, uvuga wakoze mana, asante Mungu. wakoze mana. Lakini kesho ariko ejo haiko siku ya kulia, ntabwo ari igihe cyo kurira, na ukilia kesho ariko niwarira ejo hakuna kenye utarudisha. nta n'icyo uzogarura. Kumbi siku ya kulia kumbe umunsi wo kurira ulie leo, utanguririre uyu munsi, usudi kesho kugira ngo ejo ucheke. uzotwenge. Vuga amen, sema amena, vuga amen, semeni amena, vuga amen. sema amena. Mafundisho yangu nasema hivi, inyigisho zanye ziravuga ngo kijana, ugwaruka matumaini niwe vyizigiro ya taifa. y'igihugu. Tunasoma neno la Mungu, tugiye gusoma ijambo ry'Imana waraka wa kwanza wa Yohana, mu butumwa bwiza bwa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, Yohana wa mbere sura yake 2 mstari igice cya kabiri wa 14. umurongo wa 14. Umepata? mbega wowe wamaze kuhabona? Yohana wa mbere Sura 2 igice cya kabiri mstari wa 14. umurongo wa 14. Umepata? narabandikiye misore kuko mufise inkomezi kandi ijambo ry'Imana rikaguma muri mwebwe kandi mwanesheje wa mubi. Amen. Amena. Rudia tena. subiramwo. narabandikiye base kuko muzi wahereye ubwa mbere na mbere. narabandikiye misore kuko mufise inkomezi. Connu celui qui est dès le commencement. Je vous écris, jeunes gens, parce que vous êtes forts et que la parole de Dieu demeure en vous et que vous avez vaincu les malais. Amen. Amena. Nilisema hii juma navuze ngo iyi ndwi ni juma ya kujifundisha, ni ndwi yo kwiyigisha, kusudi kila mtu apate vitu viwili. kugira ngo umuntu wese aronke ibintu bibiri. Ya kwanza ni kujua, icya mbere ni ukumenya, ya pili ni kufahamu. icya kabiri ni ugutahura. Je parle de la connaissance mvuga ukumenya et je parle de la compréhension. hamwe no gutahura. Si vous écoutez ça comprendre, nimba wokumviriza udatahura, tu auras toujours des résultats qui est négatif. uzokwamuranka inyishu zitari nziza. Mais si vous écoutez ariko niwumviriza et vous comprenez, hama ugatahura, tu auras des résultats qui est positif. uzokwamutahura umenya mu buzima. Vuga amen.
Amen. Vuga amen. Semeni amen. Vuga amen. Semeni amen. Katika sehemu ya somo letu Mu kicigwa cyacu cy'uyu mugoroba mimi ndazungumza juu ya kitu mwe nasema ndagomba kwigisha ikintu kimwe kivuga namna gani kijana mkristo ni gute ugwaruka rukijijwe anaweza kuyua kutawala sexe yake. ashobora kumenya gutwara ibihimba vye vyirondohoka. Comment un jeune chrétien Gute amugwaruka rukijijwe peut dominer son sexe. ashobora kurengera igihimba ciwe. Comment un jeune chrétien Gute umuntu ugwaruka peut dominer sa sexualité. bishobora kurengera, Je dis bien dominer, ashobora kurengera, diriger, gutwara, discipliner, guhereza indero, protéger kurinda sa sexualité. ibihimba vye vyirondoka. Ulizo ya kwanza, Ikibazo ca mbere, nani mwenye hana sexe mushi hapa? ninde muntu hano adafise igihimba cirondoka? Nani mwenye hana? Ninde adafise igihimba cirondoka? Mwenye hana ti mkono yu. Umuntu adafise igihimba cirondoka agire gutya. Uliza mweko karibu yako. Baza uwo muntu ari impande yawe, Uko nayo wala huna? mbega urabifise cyangwa ntabyo ufise? Muulize. Mubaze, Uko nayo wala huna? mbega urabifise cyangwa ntabyo ufise? Anakuambia nini? Mbega kwishuye gute? Iko nayo wala hana? Avuze ngo nabifise cyangwa ntabyo afise. Mimi nauliza hivi. Jewe ndabajije ngo Kama hauna sex, nimba udafise igihimba cirondoka shimama. haguruka, Kama uko nayo, ariko nimba ubifise uikale. ugume wicaye. Ni kusema mimi nataka fundisha sasa. Bisigura ngo je ndagomba kwigisha muri ayo masaha Namuna gani kijana ni mkristo gute ugwaruka rukijijwe anaweza kujua kutawala sexe yake. ashobora kumenya gutwara, kuyobora umubiri wiwe. Hii mafundisho iko na lengo moya. Izi nyigisho zifise icerekezo kimwe. Lengo ya kwanza Icerekezo ca mbere ni kutayarisha vijana wa ni Kristo ugutegura ugwaruka rukijijwe kusudi kugira ngo wakuwe baraka babe umugisha kwa taifa ya kesho kwihanga ryejo na kwa jamaa ya kesho. no ku muryango w'ejo. Njoo ya kwanza. Nico kintu ca mbere. Ya pili Ica kabiri ni kuepusha vijana no kugira turinde ugwaruka basianguke katika laana ntibagwe mu muvumo inazoambatana na sex. bitewe n'ibihimba vy'irondoka cyangwa n'ivyaha. J'insiste. Ndagomba gukomerezaho Ni kutahadharisha vijana. ni ugutegura ugwaruka. Tahadharisha. Tahadharisha. Ni ukubagabisha basi. Gutegura ubagabisha. Kutahadharisha vijana Gutegura kubataga musianguke kugira ngo ntimuze mugwe mulaana mu muvumo zenye zinaambatana na sex. zikwegwa n'ibintu byo gukora ibyaha by'ibimba. Ni kusema sex Bisigura ngo igihimba cirondoka cawe iko na baraka zake irafise umugisha wavyo na iko na laana. kandi birafise n'imivumo ibikurikira. Vuga amen. Semeni amena. Vuga amen. Semeni amena. Uliza mwenzako uko nafuata wala ufuata? Bwira mugenzi wawe ngo urakurikira canke ntukurikira. Ile ni maneno mbili. Ivyo ni ibintu bibiri. Sasa neno la muhimu katika mafundisho. Rero ikintu gikomeye muri izi nyigisho, Kama mtu hajue kitu, nimba umuntu atazi ikintu, hajue kitu, atazi ikintu bana muitaka ignorant. bakubwira ko uri umuntu ataco witaho. Lakini kama unajua, Ariko nimba uzi ikintu unakuwa na nguvu, uba ufise inkomezi, na ile nguvu kandi izo nkomezi inakusaidia upate ushindi kesho. bigufasha kuzotsinda ejo. Vuga amen. Semeni amena. Vijana wengi Agwaruka rwinshi benye balitutangulia batanguyeho ku mbere yacu biko na magumu leo, bafise inzitizi no munsi, banalia leo bararira bikomeye sababu balishindwa kubera ko barananiwe, kufuata hii mafundisho, bananirwa kukurikira zino nyigisho, baliipuuza.
wamepuuzia, umengo barabisuzuguye, lakini wewe ariko wewe umepata neema wagiriwe ubuntu ya kufundishwa na baba, wo kwigishwa na data, kufundishwa na mwalimu, kwigishwa n'umwigisha, kufundishwa na pasteur, kwigishwa n'umwungere, muzazi sawa mimi, umuvyeyi nka jewe, kusudi kesho kugira ngo ejo usililie maisha yako. nuzurira mu buzima bwawe. Vuga amen. Semeni amena. Vuga amen. Semeni amena. Andika ya kwanza. Andika icyambere. Neno linaandika hivi. Ijambo ryavuze ngo, nawaandikia ninyi vijana, ndabandikira mwebwe mwagwarukamwe, sababu mko na neno, kuko mufise ijambo na nguvu za Mungu, n'inkomezi z'Imana, nanyi mnamushinda shetani, kandi mugatsinda satani. Andika ya kwanza. Icyambere, le sexe est attaché à la connaissance. Kurangura amabanga mpuzabitsina birafise ukuntu igitsina kira est attaché, bifatanye, est attaché à la connaissance. Bifatanye no kumenya. Uko unaniangalia, hapana angalia chini. Reka kuraba. Uniangalie mimi. Wewe ndaba mu maso. Mimi nasema hivi. Jewe mvuze ngo, kama haujue kitu, iyo utazi ikintu, unaweza fika siku moja ushaka kugera igihe unalia ugatangura kurira, na utarekipere kitu, kandi nta kintu uzoca ugagarukana. unalia, urarira, nikijiwaka, iyo ndabimenya, nikijiwaka, iyo ndabimenya, nikijiwaka, iyo ndabimenya, inakuwa retard. ugasanga igihe cyararenze. Mesai, ariko ubu muri aya masaha unatakiwa ujue. birakenewe kumenya. Mimi nasema hivi, jewe mvuze ngo, le sexe igitsina est attaché à la connaissance. bifatanye n'ikintu bita kumenya. Si tu ne connais pas, nimba ata kintu uzi, si tu ne comprends pas nimba udatahura le valeur de votre sexe, agaciro k'igitsina cyawe, tu seras esclave du sexe. uzoba imbohe y'igitsina. Au lieu que toi tu diriges le sexe, mu gishingo cyawe wewe utegetse icyo gitsina, mais le sexe peut te diriger. icyo gitsina kizokuyobora. Dieu t'avait donné l'intelligence Imana yaraguhaye ubwenge pour diriger votre corps, kugira ngo uyobore uyu mubiri wawe wambaye, mais Dieu ne t'avait pas donné le corps pour diriger votre intelligence. ariko Imana ntiyaguhaye uwo mubiri kugira ngo uyobore ubwenge bwawe. Ce n'est pas le corps qui dirige l'intelligence, si umubiri uyobora ubwenge, mais c'est l'intelligence qui dirige le corps. ahubwo n'ubwenge buyobora umubiri. Alléluia. Amena. Alléluia. Amena. Uko unafata? uriko urakurikirana, Unafata ile? urakurikirana ivyo bintu. La connaissance c'est la mère de la compréhension. Kumenya ni mama wo gutahura. La compréhension c'est la mère de l'intelligence. Gutahura nuwe muvyeyi w'ubwenge. L'intelligence engendre la maturité. Bisigura ngo ubwenge nibwo buzana gukura mu gukura. Il y a la différence entre l'âge Hari itandukaniro hagati y'imyaka et la maturité. hamwe no gukura. Unaweza kuwa wa mrefu, Urashobora kuba muremure, wa munene, ukaba munini, unavalaka suti ya XXXL. ukambara suti ya XXL, Kifo ya pata. Uko na hii mirundi ya pata. ugasanga ofisi igisusu kigera hariya, Lakini kichwa yako, ariko ubwenge mu mutwe wawe akaba hangana gutya atakiriyo. ndio manaita il y a la différence entre l'âge Nico bavuga ngo hari itandukaniro hagati et la y'imyaka maturité. hamwe no gukura. Unaweza kuwa unavala numero 45, Urashobora kwambara ibatu 45, lakini kichwa yako ariko umutwe wawe hangana gutya. unaweza kuwa na mikono kabambi, Urashobora kuba ufise ibiboko bininiya, ukipita mbarabara urenganye mu ikaburimbi, kila mtu anakuangalia, abantu bose bakakwitegereza, anasema bakavuga vy'ukuri uyu muntu arakomeye, garso ule kali. mbega umuhungu vraiment arakomeye. Kumbi kichwa, Kumbe umutwe kangana gutya. makati tunaokoka,
igihe rero dukijijwe mafundisho tunapata inyigisho turonka inakia kutupatia ufahamu. biza kuduhereza kumenya. Ile ufahamu kuriya rero kumenya inatupatia akili. bica biduha ubwenge. Et l'homme de maturité, umuntu akuze avant de s'engager, imbere yuko yinjira mu kintu il se pose 5 questions. abanza kwibaza ibibazo bitanu. gute, Quand, ryari, où, hehe, à qui. kurinde. C'est ça la maturité. ni uko gukura. Et l'homme de maturité, hama umuntu akuze avant de s'engager, imbere yuko ajya mu kintu il se pose 5 questions. yibaza ibibazo bitanu. Pourquoi? kubera iki, Comment? gute. Hii rero ibi unavipata mu mafundisho. ubironka mu nyigisho. Vuga amen. semeni amena. isi igitsina cyawe ntacyo bifise. Muulize, mubaze, uko nayo wala una? urafise igitsina cyawe ntacyo ufise. Amen. amena. Na mimi niko nayo. naje ndagifise. Na mimi niko nayo. naje ndagifise. Kama haujui valere ya sex utazi agaciro k'icyo gitsina cyawe rero kulingana na Biblia, bingana na Bibiliya, hawezi yuwa kuidiscipline, ntushobora kumenya kubitwara mu bupfasoni. hawezi yuwa kuidirige. ntushobora kumenya ukuntu ushobora kwitwara mu bupfasoni. Tuko na vijana wengi sana, turafise urwaruka rwinshi cyane. haiko wenjo wa kwanza. ntabwo ari wowe wa mbere. Kuna vijana Mungu hariho urwaruka Imana yahamagaye, balijazwa Roho Mtakatifu, baruzuye mpwemu yera, balisema kwa lugha, baravuze mu ndimi, balihubiri Injili, baravuze ubutumwa, lakini juu tu ariko kuko batamenye, parce qu'ils ont négligé leur sexe. kubera ko bafashe ibisanzwe igitsina cyabo, Aujourd'hui uno munsi biko mu prison, bari mu hariya mu ibohero, bengine balishaanguka, abandi baraguye, hawezi sema tabi ya Mungu. ntibashobora kuvuga ibintu by'Imana. Juu ya nini? kubera iki? Makati alikuwa kijana, igihe yari urwaruka, byenye alipashwa asikie, ivyo yategerezwa kumva hakutaka kubisikia, ntiyagombye kuvyumva. alipenda tu haleluya, yagombye haleluya, amina, haleluya, haleluya. sema amen. vuga ngo amina. Mimi nasema hivi, jewe mvuze ngo kesho yako ejo hawe iko na valere bifise agaciro kuliko leo yako. gusumba uyu munsi hawe. Vuga amen. semeni amena. Vuga amen. semeni amena. Kuko siku hariho umunsi garso mwa atakukutana, umuhungu umwe azogusanga, anakubeba kwake, agaca gutwara muhiri wiwe, unakutana kuna mitugari yake, ugasanga afise imiduga yiwe, iko na manyumba yake, afise amazu yiwe, anakuingiza ndani. aca kwinjiza. Siku moya umunsi umwe gusa utashikuta uko ku direction, wosanga ufise aho uri kurivora. mwenye alikuzia ni nani? ninde yakuguriye? Bwana. umugabo. Kuna siku utashikutana hari umunsi zisanga na wewe wanaanza kuita nawe batanguye kukwita baba fulani, mama naka, unapita mbarabara uciye mw'ibarabara na wewe wanakupa heshima. nawe bakaguha icubahiro. Juu ya nini? kubera iki? Ulikoprendre waratahuye mafundisho juu ya sex. inyigisho zijanye n'igitsina. Andika andika rero ya kwanza, icambere, valere ya kwanza ya sex agaciro ka mbere k'igitsina kulingana na Biblia. biva binye na Bibiliya. Sex njo kiungo pekee igitsina nico kiremwa conyene yenye Mungu alipatiaka wanadamu Imana yahaye umwana w'umuntu ya kuwatofautisha. kugira ngo abatandukanye. Ulishamaliza andika? mbega wamaze guandika? Sex igitsina njo kiungo pekee nico gikiremwa conyene yenye Mungu alipatia mwanadamu Imana yahaye umwana w'umuntu ya kumutofautisha. kugira ngo amutandukanye. Njo valere ya kwanza ile, akorera niko gaciro ka mbere, na njo valere ya hii dunia. niko gaciro k'iyisi. Ambia mwenzako sex haiko yako. gira mugenzi wawe igitsina ntabwo ari iki wawe. Mwambie haiko yako, ntabwo igitsina ari iki wawe, ni ya Mungu. ni icy'Imana. Haiko jibu ya maombi yako. nta nubwo ari inyishu y'amasengesho wasenze. Asuru kuona omba aho kurasenga, Mungu Baba, mana data unifanye mwanamke, uzongira umwigeme, unifanye mwanaume. uzongira umusore. Hapana. oyaha.
siku ulizaliwa igihe wewe wavuka baliuliza hivi, barabajije ngo amezala mtoto gani? mbega yibarutse umwana muki. Mbele bapane jibu, imbere yuko batanga inyishu, baliangalia wapi? mbe baravye hehe? Baliangalia wapi? baravye hehe? Baliangalia wapi? baravye hehe? Mikono, baravye ku maboko, baliangalia migulu, baravye ibirenge, baliangalia kichwa, baravye umutwe, baliangalia nini? mbe baravye hehe? Sex. baravye igitsina. Sa baliona, igihe babona ico gitsina njo wakasema niho baciye bavuga amezala yavyaye mtoto mwanaume umuhungu au mtoto canke mwanaume. umwigeme, Njo bakapiga mikono. baca bakoma amashi. Jipigi nawe mikono nawe sasa. rero niwikubitira amashi. Ni kusema bisigura ngo mukitu unaweza furahia kwa Mungu. ikintu ukwiye gushimira ko Imana, So unaingia mudushe igihe kuko winjiye muri dushe koga, unatosha manguo, ukuyimye impuzu zawe, unabakia uchi. ugasigara ataco wambaye. Sa unaona sexe yako ubonye rero igitsina cawe na uyavala manguo, utarambara impuzu, unanyangula mikono, uca ugaduza ibiganza, unasema Mungu uvuga akisa mana warakoze kwa kuli niumba kuko mwanaume, wandemye ndi umukobwa, uliniumba mwanamke. wandemye ndi umuhungu. Vuga amen. semeni amena. Unasikia? mbega uriko urankurikirana? Na kushukuru Mungu, ndagushima Mana, uliniumba mwanaume. wandemye jewe ndi umukobwa. Vuga amen. semeni amena. Vuga amen. semeni amena. Valeri ya kwanza sexe ni nini? agaciro ka mbere k'igitsina ni giki? Inatutofautisha. iradutandukanya, Na ile tofauti kandi iryo tandukaniro ndio sababu ya mavalio. nico bivana n'impuzu twambara. Huyu anavala jipe, jewe na uyambara ipantaro, mimi navala pantalo. nanje yambara ijipo. Juu ya nini? kubera iki? Sexe kubera ko igitsina ndio iko chanzo ya mavalio. nico kiganza imyambaro twambara. Kama mimi navala saa yeye, jewe nambaye nk'uyu mara mwa mnaniogopa. bisigura ngo ucu ntinya, Binaonesha kama kichwa haiko sawa. bisigura ko mu mutwe byacanganye, Sexe masculine bisigura ngo igitsina gabo kinanifundisha kuvala. binyigisha kwambara. Mavalio yangu impuzu nambara ça détermine le sexe que Dieu m'a donné. bisigura ico Imana yandemye yangize. Haleluya. amena. Haleluya. amena. Haleluya. amen. Mimi siwezi vala libaya ya hivi. jewe sinshobora kwambara iribaya nk'iyi. Juu ya nini? kubera iki? Sina sexe ya vile. sifise igitsina cyo kwambara Siwezi ibi. vala jipe ya hivi. sinshobora kwambarira ijipo Juu sina sexe ya. kuko je sifise igitsina cy'iyo Ni jipo. kusema bisigura ngo valere ya kwanza ya sexe agaciro ka mbere k'igitsina iko attaché pia kumashono na kumavalio. no ku nyambaro birabifata. Vuga amen. semeni amena. Vuga amena. semeni amena. Valere ya sexe agaciro k'igitsina na njo inatuma kuko mafuta za wanaume na mafuta nico za wanawake. gituma dutandukanya amavuta y'abagabo n'ay'abagore. Vuga amena. semeni amena. Vuga amena. amena. Mwenye atakuuliza kesho, uzokubaza ejo mwambia uzoca umubwira sexe igitsina njo kitu cha kwanza nico kintu ca mbere Mungu alitupatiaka Imana yaduhaye kwa kututofautisha. kugira ngo idutandukanye. Njo valere niko gaciro ya hii dunia. y'ikiyisi. Sexe masculin igitsina et gabo sexe féminin. n'igitsina gore Na njo maana ya manguo. nico ibitanu nico nizo mpuzu Njo twambara. maana tuko na manguo za wanaume, nico gituma hari impuzu z'abagabo kuko manguo ya wanaume. hakaba n'impuzu z'abamama. Vuga amen. semeni amena. Vuga amen. semeni amena. Vuga amen. semeni amena. Mi siwezi kupiga tilo, jewe sinshobora gushirako agakreyo, siwezi tia rouge, sinshobora gushirako rouge à lèvres, siwezi tia plante, nta plante noshirako, siwezi vala mesh. sinshobora kwambara amameshe. oyaha Nikitia tu plante, ninashirako plante mukiniangalia tu undavye gusa munanitia ko point d'interrogation. baca batanga gushirako kabaza. Haleluya. amena. Haleluya. amena. Valere ya pili ya sexe, agaciro ka kabiri k'igitsina. sexe igitsina ni vyombo ni ibikoresho ama niseme ni zawadi ni nka kado, impano
C'est un don twahawe, yenye Mungu alitupatia Imana yaduhaye kusudi tufurahi nayo. kugira tunezererwe ico kintu. Ambia mwenzako haiko ya kulilishana. Ntabwo ari ikintu cyo gutuma abantu barira. Ambia mwenzako haiko ya kulilishana. Ntabwo ari ibintu byo kuriza abantu. Mungu alitupatia seksi kama zawadi Imana yaduhaye igitsina nk'impano ya kutufurahisha. kugira ngo itunezereze. Njo maana ya harusi. Nico tuba dukora ubukwe. On se marie pourquoi? Ngo kubera iki? On se marie pour Kubera iki twubaka? mtu ataacha Umuntu azosiga baba yake papa wiwe na mama yake, na mama wiwe, atambatana na mume wake, azogendana n'umugabo wiwe, atambatana na mke wake, azogendana n'umudamu wiwe. bende fanya nini? Bazo bagiye gukora iki? Bende lima mashamba, Bagende kurimira hamwe imirima, bende fanya maombi, bagende gusengera hamwe, bende kufungula kanisa, bagende kugurura iterero, bende fungula chumba maombi. bagende gutanguza ivyumba vy'amasengesho. Hapana. Oya, sivyo Imana yabikoreye. Sababu ya kuoa, Igituma twubaka kuolewa no kubaka ni juu twende kufurahi na sexe. no kugira tugende kunezererwa ico gitsina. Unaona mtu ko mulushungi ko analia, Ubona umuntu yambaye urushunga ariko ararira, muulize ko nalilia nini? uzomubaza turizwa n'iki? Ni emotion Ni bigumbagumba, iko na furahi mule ndani. ariko aranezererwa muri kiriya gishungi yambaye. Sasa ndio anatoka machozi. Atatangura kurira. Juu ya nini? Kubera iki? Iko na yua leo. Aravuga ngo uyu munsi, uyu munsi. Na mahubiri ya ndoa inakuwaka tu miniti 15. Kandi mu kwigisha bagiye tubigisha iminota 15 gusa. Juu ya nini? Kubera iki? Tuko tunataka tubaache baende. Tubashaka tubareke bagende. Baendeleshe furaha yao. Bagende bakomeze umunezero wabo. Haiko siku ya kuomba. Ntabwo ari umunsi w'amasengesho, Ni siku ya kufurahi. ni umunsi w'umunezero. Vuga amena. Vuga amena. Amena. Uko kipofu. Wowe mbega uri impumyi, wowe wambaye ifime, Tosha kwa lineti. banza ukura kwa ayo marori. Shimama. Haguruka. Uko kusongola ngapi? Wiga mu wa kangahe wewe? Ongeza sauti, unasoma uko kusongola ngapi? Wiga mu wa kangahe? 9, Somo la 5. 5e, Ah, 10e, 6e. 6e. Yeah. Unaona vile niko nafundisha? Uraba ingani ko ndigisha? Mimi siyue kama utakutana na mwalimu mwingine mweko Sami. Sinzi kuzohura n'undi mwigisha ameze nkanje mwisi. Mwingine mwalimu utakutana naye. Undi mwisha muzohura nawe Atakuwa na yake upako yeko tofauti. azoba afise yandi mavuta atandukanye nayo wanje. Wewe rero yenye unapasha fanya, icyo utegerezwa gukora, fungula masikio ugurura amatwi yawe usikilize, wumvirize, sababu kesho kubera ko ejo usilie ntuzutangure kurira na vyenye Mungu alikupatia. n'ivyo Imana yaguhaye. Hakuna kenye Mungu alitupatia Nta kintu na kimwe Imana yaduhaye cha kutulilisha. gituma turira. Kila kenye Mungu alitupatia Ikintu cyose Imana yaduhaye ni kwa faida yetu, ni kubwo inyungu zacu, lakini ukishindwa ariko unaniwe kujua valere yake, utamenya agaciro kavyo, kesho kinakulilisha. ejo uzoca utangura kurira. Amen. Amena. Icara. Nilienda mprison, Nagiye mwibohero, nilikutana mu batu, nasanze y'abantu, na mimi niliingia mu prison, na jewe ubwanje naragiye hariya mwibohero, na mimi nilifungiwaka. naje rega narafunzwe, Napiga mtu ngumi, nakubise umuntu ingumi, meno ikatoka, amenyo aravayo, bakanitia mu prison. baca baramfunga. Sasa tuko mu prison, Rero tugeze hariya muri gereza, unaanza ulizana, dutangura kubazanya, wewe alikufunga joni. wewe bagufunze kubera iki? Sasa nilipiga mtu kichwa, Nakubise umuntu umutwe,
midomo ikapasuka, umunwa urasaduka nikenda mu prison. canza ngaha mw'ibohero. Nawe nawe nilipiga mtu ngumi, nakubise umuntu ingumi meno ikamutoka, amenyo aravayo nikenda mu prison. canja mw'ibohero. nawe nilipiga mtu jido, nakubise umuntu mwereka akanguka, yikubita hasi kichwa kampasuka, maze umutwe urabomoka, nikenda mu prison. nja hano mw'ibohero. Sasa ulizo ni hii, rero ikibazo ni iki? hivi uliingia mu prison juu ya mkono, wowe ko winjiye mw'ibohero kubera ukuboko, tukate mikono ya watu yote? duce amaboko y'abantu bose? Nasani hapana. ndavuga ndibaza ko ariyo yaha. Ni juu wewe ulitumikishaka mkono yako mubaya, kubera ukuboko kwawe wagukoresheje nabi. makati mikono ya wengine iko nalima wa mchele, mu gihe ahandi maboko ajya kurima imiceri, we yako uko napiga mu bantu. wowe gwawuza gukubita abantu, Utenda wapi? mbuto genda hehe? Mu prison. hariya muri gereza. Amen. amena Amen. amena. Nilikutana mtu wanamkondane nasanze umuntu bamucira urubanza 20 imyaka 20 prison. yibereye mu gasho. Ya nini? kubera iki? Jutu ya sexe. kubera igitsina. Miaka 20. imyaka 20 Alishindwa kudomine sexe, yarananiwe kurengera igitsina ciwe, bakamukondane 20. baca baramutwara hariya mu gasho bamucira imyaka 20. Kuko batoto biko mu dunia hariho abana bari ngaha mw'isi habajui baba babo, ntibazi ba se, habajui ba mama, ntibazi ba mama. juu ya nini? kubera iki? Kuko vijana hariho ugwaruka benye balishindwa bananiwe kutawala sexe yao. kurengera igitsina cabo. Ambia mweza kufata mzuri, bwira mugenzi wawe ngo kurikirana neza. ambia mweza kufata mzuri. bwira mugenzi wawe ngo kurikirana neza. Sexe igitsina iko chanzo ya harusi. nicyo ntanguro y'ubukwe. Kama unasikia mtu ataoa, iyo wumvise ngo umuntu azokora ubukwe, mtu ataolewa, umuntu azogera ubukwe, haiko juu ya vitu mbili, ntabwo ari kubera ibintu bibiri. ni juu banatenda bafurahi, ni ukubera bagomba kuja kwinezereza. baende bafurahi na nini? mbega baja kunezerwa n'iki? Na sexe. hamwe n'igitsina. Haiko maombi. ntabwo ari amasengesho baja gukora. Munaoana ile samedi, ujya kuba tatu mukoze ubukwe, hakuna vya maombi, nta masengesho mukora. ni kuingia mchumba tu na ni kufunga winjira mu cyumba ugaca wugara, na tunaanza fete. twawutangura umunsi mukuru twebwe. Mbingu iko naona, mwijuru ariko barabiraba, serikali inajua, igihugu kiba kibizi, kanisa inajua, ishengero riba ribizi, na wazazi wanajua. n'abavyeyi baba babizi. Muko mufurahi, muba muri munezero wanyu. mukitaka mushinde mule juma moya, nimushaka mu mara y'indwi yose, hakuna matabauliza, ntawe uzigera babaza. njo vyenye Mungu alibaumbia. nivyo Imana yari yarabaremeye. Vuga amen. semeni amena. Haleluya. amena Haleluya. amena. Troisième valeur du sexe, ikintu cya gatatu cy'agaciro cy'igitsina ni vyombo vya Mungu vya kujaza watu mudunia. ni igikoresho c'Imana cyo kugwiza abantu ku isi. Uliza mweko karibu yako, umubazo wari impande yawe, ulitokea wapi? mbega wowe waje uva he? Kusudi ufike mwe dunia ulitokea wapi? kugira ushike muri ino si, ubundi wowe waje uva he? Ulianguka sa mvula? rero warakorotse nk'imvura? Hapana. oyaha. Mie na we jewe nawe tuko resultat ya sexe. turi ni vyavuye, ni vyamwa vy'igitsina. Président de la République, umukuru w'igihugu, ministre, umushikiranganje, procureur, umucashingwamanza, Generale. umujenerale, pasteur, umukwishumba, padiri, patiri, maser, umubikira, batu bote, abantu bose, iye bote, twese tuko resultat ya nini? twese Ya sexe. turi vyamwa vy'igitsina, inyishu z'igitsina. Vuga amen. semeni amena. Vuga amena. amena Vuga amena. amena. Sababu ya hiyo, kubera ivyo rero, kila kijana anajua sasa hivi, ugwaruka rwese ngamwe amaze kubimenya, parmi les décisions nobles, mu ngingo zikomeye z'agaciro, oui, les décisions nobles, mu ngingo z'agaciro kila kijana anajua umugwaruka rwose agomba kumenya, kama kila tendo ya ndoa guhuza ibitsina ni kubeba mimba, boca utwara inda, ni mtoto. n'umwana.
Kila garçon mwiko hapa nisiki. umuhungu wese ari muri kino kibanza anyumvirize neza. Kila garçon wa 14 ans Umusore wese afise imyaka 14 anaweza zala. atashobora gutera inda akavyara. Kila garçon wa miaka 14 Umusore wese afise imyaka 14 anaweza bebesha mimba. arashobora gutera inda kandi akavyara. Kila fille Umwigeme wese mwenye alishapata regle yamaze kubona ubutinyanka anaweza beba mimba. arashobora gutwara inda. Ambia mzee unasikia wala usikii? Mbaza mugenzi wawe mbega uravyumva cyane ntuvyumva? Narudia tena. Ndasubiramwo. Valere ya tatu ya sexe Agaciro ka gatatu k'igitsina ni vyombo vya Mungu ni ibikoresho vy'Imana vya kujaza watu. kugira Imana ibashobora kugwiza abantu ku isi. Sasa kijana mwenye anaokoka Rero umugwaruka rukijijwe anapasha yua ategerezwa kumenya mu ma decision noble mu ngingo z'agaciro iko determine afata na kitu kinaitwa acte sexuel. Tendo la ndoa. ibikorwa mpuzabitsina. Ni kusema hivi, bisigura ngo uniangalie mzuri, jewe unyitegereze neza. mimi navala nguo ngapi? Je ngaha nambaye impuzu zingahe? Unawaza ni ngapi? Mbega wibaza ko ari zingahe? Sikikwaza kidogo Zibaye zikeya manaki ni 6. ziba ari 6. Siatia mu biato, Sindashiramwo ibirato, siatia mashoks. sindashiramwo amasesheti. Kusudi nifanye tendo ya ndoa Kugira nkore ico gikorwa cyo guhuza ibitsina, napasha kuanzia kushemizi. mpera ku ishemizi nambaye. Buto ziko 6. Amabuto aba ari 6. Mimi nazifungula zote. Jewe ca ndabanza nkazifungura zose. Kisha mimi natosha mupia. Hama nkaca nkuramo agasengre. Mimi nafungula sentire. Nkaca nkura ku isentire. Mimi nafika ku kiloti. Ngushika ku Naenda ikabutura. ku sous-vêtement. Nkaca Naenda ku mashop. nkaja no ku mashesheti. Natosha biato. Nkakura n'ibirato. Bile vyote biniko nafanya pale. Ivyo bintu vyose mba ndiko ndakora Biko determine biterwa na akili yangu. n'ubwenge bwanje. Mimi sifunge macho. Jewe simfunga amaso. Baba, katika jina la Yesu, Uvuga ngo Mana mu izina rya Yesu mimi natafuta tendo la ndoa, ndashaka gukora ibanga mpuzabitsina, unijaze Roho Mtakatifu. unyuzuze mpwemu yera. Hapana. Oya si uko bimeze, Ni akili yangu. n'ubwenge bwanje. Uko fie. Umva ubinezererewe. Kama uko fie, Nimba uri umukobwa unaangalia nguo za unavala. ubanza kwarura impuzu wambaye. Wewe unavala ngapi? Mbeho wambaye zingahe? Wewe peke unazijua. Urazizi. Kusudi ufanye tendo la ndoa, Kugira rero ko ico gikorwa unapasha anzia kuyayulu. wahera kuri yo hejuru Unaenda kusutie. ugashika kwisutiye, Unafika kujipo. ugashika kwijipo, Unafika kukiloti. hama ku Unafika kusous-vêtement. Unabakia buchi. ugasigara utambaye. Ambia msako uko unafuata. Bwira mugenzi wawe ko urankurikirana. Bile vyenye uko unafanya. Ivyo vyose uri kurakora Ndio bina determine maturité yako. nivyo bitwereka gukura kwawe kugera. Deuxième position Ca kabiri ni kulala. uca uryama, Unaitika. uca wemera Ule garçon urya mugabo urya muhungu akuye juu yako. aze hejuru yawe. Byenye unatafanya Birya bintu ugiye gukora ni weye ni wewe ubwawe qui a décidé. wafashe ingingo, Et toutes les conséquences kandi bizobikurikira tu dois navyo l'assumer. uzobitwaramwo. Izo vyinungero uzobitwara kuvyemanga. Kila kikitapitika pale Ikizocaho ahantu cose haiko bahati, ntabwo ari igihamana. muliprograme, Mwabiteguye, mulipanga. mwabipanze, C'est-à-dire bisigura munajua bimuko munafanya. murazi neza ivyo muriko murakora. Hakuna vya kusema Nta bintu vyo kuvuga Mungu Baba Mana Data utusaidie, udufashe. mimba isiingie, Jewe sininjire, mimba isiingie. inda ntijemo. Mungu Baba Mana utusaidie, umfashe, hivi tunatafanya ibi tugiye gukora mimba isiingie. sintwara inda. Hapana, Oya, vile tu mulisha guhura gusa ile tu penetration birya bintu umaze gukora
ile tu peni ya mwanaume kuingia muvaji ya kijya mwanaume, gitsina cy'umugabo cinjiye mu gitsina cy'umugore mara moja ulishabeba mimba. bisigura ngaho uzomeye ko wamaze gusama birarangiye. Haiko bitu ya batoto, ntabwo ari ibintu by'abana by'ibikirisho, ni bitu ya benye biko na akili, ni ibintu by'abantu baciye ubwenge, ni bitu ya watu banakomala. ni ibintu by'abantu bakuze bafise ubwenge. Ni kusema garso mwenye alifundisha bisigura ngo umuhungu yigishijwe anapasha jua hivi, ategerezwa kumenya ibi. ni kipima tu, nindagerageza na gato manake ni mimba ndio mimi najua. jewe ndateye inda, Mimi sipendi. jewe sinkeneye. Binti anajua, umwigeme arabizi, ni kipima tu, nindihera nikakora icyo kintu, ni mimba tu. jewe ndasamye. Vuga amen. Semeni amena, Vuga amena. semeni amena, Vuga amena. semeni amena, Haleluya. amena, Haleluya. amena, Haleluya. amena. Unasikia ile vitu tatu? Uravyumva ibintu bitatu? Andika sasa. Vyandike rero. Comment un jeune chrétien peut dominer sa sexualité? Gute umugwaruka rukijije rushobora kurengera ibitsina vyabo? Ni kusema Bisigura ngo ni yako, ni vyawe, lakini ariko haupashe kuwa mtumwa wayo. ntushobora kuba imbohe yavyo, umuja. Wewe unapasha kuidomine. Utegereza kubirengera. Anapasha kujiepusha na kitu banaita karese. Wategereza kwitandukana n'ibintu bita karese. Oui. S'amouracher, s'embrasser. Gusa muragumbirana. Unakosa Kirundi? Kirundi kinaisha? Kinakosekana? Kugumbirana nisha sema. Yani kugumbirana, ibintu byo kugumbirana. Kijana mukristo Umusore akijijwe anapasha yuwa ategereza kumenya, pour dominer mon sexe, kugira ndengere igitsina la cyane, première chose icyambere que j'ai évité, negezwa que je kureka, dois éviter, negerezwa kureka, je vais éviter l'embrassement, negerezwa kureka ibintu byo guhoberana, la caresse. ibintu byo kugira amakarese. Donc we fille na garçon Wowe umuhungu n'umukobwa unakutanana tuhahura mukanjia moya hivi, hariya mukabarabara kanaka mugakwe fasi moya hivi, ahantu ngaho mu duzero, munaanza mutangura munapatiana midomo, mugatangura gusomana, munaanza nambulana midomo. mugatangura gusomana. Sasa mko mnanambulana midomo, Igihe muri ko murafyetana iyo minwa rero, unapashwa ujue utegerezwa kumenya hamuko munatuliza, ntabwo muri ko muracisha bugufi, lakini muko munawakisha, muri ko muratsa. na kila kinyu unawakisha Kama ikintu wakije kinakutesaka we mwenye ulikilamusha. kiraguteza kaga wewe wavyukije. Ndio maana Nico gituma kitabu cha wimbo ulio bora mu ndirimbo, sura 3 mu ndirimbo igice cya 3 mstari wake wa 6 murongo wa 6 inasema, haravuga ngo enyi vijana emwe gwaruka msiamushe mapenzi kabla ya wakati yake. nimuze muvyure urukundo imbere y'igihe cyago. Munaanza lambulana midomo, Murashobora kufyetana indimi hiyo, mnanambulana, mukagerageza gufyetana hariya, kisha mikono hama mikono inashuka, amaboko akamanuka, inatoka Burundi igava mu Burundi, inaenda Mozambique, ikagenda mu Mozambique, inafika Afrika du Sud, igashika muri Afrika du Sud. kisha unasikia roho Hama ukumva umutima inabadilisha mwendo, ukumva ihinduye gutera, moyo unaanza piga, kumva umutima ngo bu bu kurakubita, kisha wewe peke unaanza sema, nawe ubwawe utavuga hapana, oyaha, tuachie hapa, tubirekeze ngaha, tusiendelee, tubireke ntitubibandanye, katika jina la Yesu mu izina rya Yesu tuache sasa. tubireke rero. Kenye uliwakisha Ico wakije kinakulunguza. kiraguturira ubwawe. Ya pili, Ica kabiri, jiepushe na kuangalia mafilme pornografike, rekana no kuraba amafilme ya porno vy'urukozasoni. wewe ulilishe ikala, Wewe wamaze kwicara unakamata telefone yako, ugaca wakira telefone yawe. mwa telefone Muri iyi telefone mkwamo mtu moya harimo umuntu umwe banaita Google.
harimwo google unamuponda, ugaca umufyondako anakuuliza unataka nini, aka wifuza iki, unamwambia ugaca umubwira unipatie filme pornographique, umpereze ifilime y'urukozasoni, kisha anakupatia, aca yiguhereza, kisha we peke nawe tutangura unachagula, ugaca uhitamwo, unaanza sasa, ugaca utangura kuraba, unaona gisi biko banafanya matendo yo, ugaca ubona ingene bariko barakora ivyo bikorwa byose, kadiri uko unaangalia uriko uraraba kuna kitu uko wakisha hari mkichwa, ikintu uriko uradomeka mu mutwe wawe, mwili na waka, umubiri wawe utangura gushuha, tuzi urifata nk'uko ariko arabiraba ariko arabikora, ubandanya ukora ayo majeste ariko arakora, matokeo ingaruka mwili na waka, umubiri wamaze gushuha, sa mwili na waka, rero iyo umubiri wamaze gushuha hata uimwangia komai nubwo wosuka kw'amazi haitapona, ntizigera ituza, matokeo ingaruka ni kukubeba kukubeba mu kitu banataka masturbation, uca ugenda gukora ibintu bita masturbation, kwikinisha mu kirundi. sa unafanya masturbation, Igihe uri kurikinisha rero unafungula mulango ya mapepo ya mubahari, uba wuguruye inzira z'abadayimoni bo mu biyaga, hapana mapepo ya milima, apana abadayimoni bariya mu misozi, banaitaka pepo za mapenzi, bisigura ngo n'abadayimoni b'inkundo, mapepo ya mubahari. abadayimoni bahariya mu nzuzi, Sa tu unajimasturbe limoya, uca utangura kwikinisha rimwe, sa tu unajakile, igihe bishobotse ugasohora izo mbuto, mara moya unafungula mulango urangije kugurura ku mapepo za ku mubahari, badayimoni bo mu biyaga, mara moya maisha yako ubuzima bwawe unakuwa esclave du sexe, uba ugiye kuba umuja w'igitsina, unakuwa professionnel du sexe, uba ufise uburambe mu bitsina, unakuwa vagabond du sexe, uba ukoresha ibyo ushaka muri ibyo gitsina, maisha yako yote ubuzima bwawe bwose ukiingia mudushe winjiye muri dushe kuliko ufanyamo 5 minutes hakomaraho iminota 5 unafanyamo saa moya, uca umara isaha yose unashikamula maziba, ubanza kwikora ku mabere, unaharibisha avenir yako. uba uri kurica akazoza kawe. Ya tatu, Icya gatatu, siri ya kutawala seksi yako. ibanga ryo kuganza igitsina cyawe. Kijana mukristo, Umusore akijijwe, shimama nele kiti yako, haguruka niyo ntebe yawe, nawe kuya nele kiti yako. nawe uzaye niyo ntebe yawe. Vijana waliokoka Urwaruka rwakijijwe banayua kujidiscipline, barazi gufata indero, banayua kujidiscipline, barazi kugendera mu ndero mu buntu. ikala, We ni wicare, banayua kujidiscipline, bategenda nk'abafisi. ikala, sogeza mbele, Egeza imbere iyo ntebe, sogeza, gerageza wegeze imbere iyo ntebe, mwangaliane sasa. raba rero murabane mu maso. Vijana waliokoka Urwaruka rwakijijwe banajiepushaka na maposition izi nyicaro zimeze uko bategeza kuzirinda. mukikala hivi, Mumaze kwicara gutya, musiseme kama shetani alibajaribu, nimuze mwibaze buri satani yabagerageje, ni nyie peke n'ubwanyu mwigerageje. Kwicarana nk'uku, hata mujaze Roho Mtakatifu nubwo muba mwuzura mwe taanguka. utegereza kugwa. Juu ya nini? Kubera iki? Weye Wewe na weye n'uyu muko batu tofauti, muri abantu babiri badasa batandukanye, hata muko bafiancé, nubwo mwaba muri kumukundana, mutayua tu kama mutegereza kumenya kuko hatari ya kuanguka mbele ya harusi, hariho ingorane ushobora kugwa imbere y'ubukwe, na bahati mubaya ni kufanya tendo la ndoa na kuyawana, no gukora ibikorwa by'ibitsina imbere y'uko mwubaka. ni laana, Ni umuvumo, munaingiza munjo. uba winjije umuvumo. Vijana waliokoka Abantu bakijijwe wanaepuka hii maposition. byo kwicara gutya barabona ateza kuvyirinda. Amwezi ikale vive minute, Nimushobora kwicara gutya iminota 20, amwezi nibikunda, hata munajazwa Roho Mtakatifu. nubwo mwaba mwuzuye umwuka wera. Mungu awabariki. Imana ibahezagire, Rudi fasi yenyu, musubireho mwari mwicaye, shangilia kwa makofi. tukubera Imana amashi. Jambo la mwisho,
ijambo rya nyuma, kijana ugwaruka namna gani anaweza ya kutawala sex yake? ni gute ashobora kumenya kurengera cyangwa kuganza umubiri wiwe? Ni kujua no kumenya tendo la ndoa imbanga mpuzabitsina bila ruhusa ya Mungu ata uburenganzira Imana yaguhaye na ya bazazi n'abavyeyi ni zambi. ni icaha. Goroba Yako baizike leo. jewe singeneye ko inyenyeri yawe bayihamba uyu munsi. Samsoni Samsoni alishindwa kuweka hii mafundisho mwana, yananiwe gushira izi nyigisho mu bikorwa, macho kamutoka. amaso barayarokora. Lakini Yusufu Ariko Yosefu aliweka mafundisho matendo, yafashe zini nyigisho zisha mu bikorwa, akakuwa faida mu jamaa yake. aba inyungu mu muryango wiwe. Mimi nataka niombe na wewe. Ndagomba gusengana nawe. Vuga amen. Semeni amena. Vuga amen. Semeni amena. Kunja kichwa chako tuombe. Reka unamike umutwe wawe dusenge. Uko na kitu mkono, tia yo chini. Ibintu ufise mu maboko banzu bikureho bishire hasi. Kisha ushimame kwenye uko. Noneho uhaguruke ku birenge vyawe. Pana nguvu za Roho Mtakatifu hapa. Hari inkomezi z'umwuka wera muri kino kibanza. Mimi nasikia Roho Mtakatifu kuna niambia. Ndumva mpwemuyira ariko arambwira. Katikati yenu hapa kuko vijana biko na manyota za mkubwa mkubwa. Hariho ugwaruka hagati yanyu bafise inyenyeri nini nini cyane. Batakuwa msaada kwa hii nchi. Kino gihugu. Lakini Mungu ananionyesha. Ariko Imana iri kwiranyereka. Kuko pepo. Hariho umudaimoni. Pepo ya busharati. Umudaimoni w'ubusambanyi. Iko inafuatana na maisha. Ariko arakurikirana n'ubuzima bwanyu. Kuna vijana wengi wako hapa. Hariho ugwaruka rwinshi muri kino kibanza. Benye Mungu atafanya nabo mambo makubwa mwa hii. Imana izokwana ibintu bikomeye muri kino gihugu. Atafanya na nyie mambo makubwa mwa hii kanisa. Imana izokwana na namwe ibintu bikomeye muri ino shengero. Lakini Mungu iko ananionyesha. Ariko Imana iri kwiranyereka. Kuna kitu kiko kinakuinda. Hari ikintu kanaki kubundiye. Kuna roho chafu ya uzinifu. Hari umutima mubi w'ubusambanyi uri kuraguhiga. Magharibi ya leo. Uyu mugoroba. Kila kitu kenye kinawinda maisha yako. Kintu cyose kikubindiye ku buzima bwawe. Kianguke katika jina la Yesu. Kigwe mu izina rya Yesu. Ikiwa ni mwanamke. Nimba ari umukobwa. Ikiwa ni mwanaume. Nimba ari umuhungu. Mwenye anakutafuta. Aguhiga. Akuharibishie maisha. Akwicire ubuzima bwawe. Ashindwe katika. Ananigwe mu izina rya Yesu. Ikiwa kuna pepo ya busharati bali kutupia. Nimba ari umudaimoni w'ubusambanyi baguteye. Natangaza magharibi ya leo. Natangaza uyu mugoroba. Toke maisha yako. Kuvemo mu izina rya Yesu. Katika jina la Yesu. Amena. Funga macho yako. Ugara amaso yawe. Nyangula mikono yako miwili juu. Maze ushire ibiganza vyawe byose bibiri hejuru. Mimi naanza omba. Jenge utangura gusenga. Ujikonsentre pale kwenye uko. Ushiremo inkomezi ahantu wicaye. Kuna kitu Mungu anatafanya juu yako. Hari ikintu Imana igomba gukora ku buzima bwawe. Kuna kitu Mungu anatafanya kwa maisha. Hari ikintu Imana igomba gukora ku buzima bwawe. Nani mwalibeba nguo yako? Ninde yatwaye impuzu yawe? Mimi naona mtu mwalibeba nguo yako. Ndabona umuntu yatwaye impuzu yawe. Niko namuuliza anebeba wapi? Ndiko ndamubaza ngo mbe wayitwaye he? Anende fani. Agiye kuyikoresha iki? Mimi natangaza magharibi ya leo. Jewe ndatangaza uyu mugoroba. Mtu yeyote. Umuntu uwo ari we wese. Mwenye alibeba nguo yako. Yatwaye impuzu yawe. Kusudi aribishe maisha. Kugira ngo yice ubuzima bwawe. Kwa jina la Yesu. Izina rya Yesu. Kokote kwenye alibeba. Aho yitwaye hose. Ayache. Ayirekure. Na alika moto ya mbinguni. Ndahamagaje umuriro wo mu ijuru. Ilunguze ile. Kugira ngo iturire iyo mpuzu. Kwa jina la Yesu. Izina rya Yesu. Naona bibiko banakufuata mu ndoto. Ndabona abantu bagukurikirana mu nzozi.
kila kulala unalota uko na zini. minsi yose uryamye urota uri kurasambana. Ni mupango yenye banapanga kuzimu. Ni migabo bariko barakora ikuzimu Magharibi ya leo. Ariko uyu mugoroba nakata ile connection katika ndacaga guyobwa abane mu izina rya Yesu. Funga macho yako. Ugara amaso yawe. Uko garso. Uri umusore. Kamata mukono yako ya kuume. Fata ukuboko kwawe kw'iburyo. Utie ku sexe yako. Ushire kuri sexe yawe. Uko binti. Nimba umukobwa. Kamata mikono yako miwili. Fata amaboko yawe yose abiri. Ukamate maziwa yako. Ufate ku mabere yawe. Funga macho yako. Noneho ugara amaso yawe. Uko garso. Uri umusore. Weka mikono yako miwili yote. Shira amaboko yawe yose. Ku sexe yako juu ya pantalo. Kugitsina chawe hejuru y'ipantaro. Juu ya pantalo weka mikono yako. Ushire ku maboko yawe. Uko msichana funga macho yako. Kandi wa mukobwa ugara amaso yawe. Kamata maziwa yako mbili na mikono yako. Ufata amaboko yawe abiri n'amaboko yawe abiri ku mabere. Macho yako. Uca ugara amaso yawe. Mungu wa mbinguni. Imana yo mwijuru. Aliyekuumba. Yakuremye. Aliyekufia msalabani. Yagupfiriye ku musaraba. Aliyekutakasa kwa damu yake. Yakwejeje kubw'amaraso yiwe. Magharibi ya leo. Uyu mugoroba. Tangaza ufungulivu. Ndatangaza kubohoka. Tangaza ufungulivu. Ndatangaza kubohoka. Tangaza ufungulivu. Ndatangaza kubohoka. Katika jina la Yesu. Izina rya Yesu. Kila pepo yote mbaya. Amudaimoni wose muri. Kuzimu. Yavuye ikuzimu. Inafuatana na maisha yako. Igeni kurikirana ubuzima bwawe. Izina rya Yesu. Vayo. Chai mwili. Toka uyu mubiri muvemo. Jina la Yesu. Izina rya Yesu. Uko msichana uko hapa. Uri umukobwa muri kino kibanza. Unashikutaka kila busubuhi. Wamusanga misi yose mu gitondo. Chongo ya maziba yako. Akaga kano kamoko k'ibere ryawe. Unafanana sa mwenye ulinyonyesha. Umengo waronkeje. Ile pepo. Uyo mudaimoni. Ndayapiza. Kwa jina la Yesu. Ndayakanya mu izina rya Yesu. Iame mwili yako. Ilivekuru ubuzima bwawe. Maisha yako. Ilivekuru ubuzima bwawe. Kwa jina la Yesu. Izina rya Yesu. Uko garso. Uri umusore. Unalala. Uraryama. Unalota. Ukarota. Uko nalala. Uriko uraryama. Banamuke. N'abagore n'abakobwa. Ya ujue sura yao. Utabazi ukuntu basa. Pengine bazungu. Abandi n'abazungu. Lamuka. Ukavyuka. Unakutana masipeme. Ugasanga imbuto. Inayala pantalo. Zarakuzuye ku ipantaro yawe. Leo. Uyu mugoroba. Jina la Yesu. Izina rya Yesu. Napisa. Ndabifashe. Kila pepo mbaya. Imbaga idoka iliyopata maisha yako. Nakurikiye ubuzima bwawe. Bikurekure. N'izina rya Yesu. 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 Achilia. Ndarakuye. Yesu. Ubushobozi. Roho Mtakatifu. Namwe muyera. Ikuguse. Bigukoreko. Naalika. Mamagaye. Moto. Umuriro. Ya Roho Mtakatifu. Wamwe muyera. Kuteketeza. Uiturire. Kulunguza. Kitu chochote. Ikintu cyose. Kilichojificha muwewe. Kinyegeje muri wewe. Kwa jina la Yesu. Izina rya Yesu. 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 Yesu iko na kugusa sasa. Yesu ariko aragukorako rero. Yesu iko na kugusa sasa. Yesu ariko aragukorako. Yesu iko na kugusa Yesu sasa. ariko aragukorako. Yesu iko na kugusa sasa. Yesu ariko aragukorako. Kuna kitu kitatoka ndani Hari yako. ikintu kigira kikuvemo. Kitu kitatoka ndani Hari yako. kigira gusohokemo. Izina rya Yesu Kristo. Rindekerebo sakaraba. Izina rya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Izina rya Yesu Kristo. Toka ndani ya hii mwili. Vamo muri uyu mubiri. Acha hii mwili. Yakura uyu mubiri. Kwa jina la Yesu. Izina rya Yesu. Toka ndani yake. Vamo. Na kuapiza. Rudi kuzimu. Kwenye ulitoka. Nguvu za mashetani. Nguvu za mapepo. Na kuapiza. Wache mwili. Kwa jina la Yesu. Kitu chochote. Yenye walikufundisha katika utoto wako. Na kirangusha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Izina rya Yesu. Yesu Kristo na kugusa pale. Yesu ariko aragukorako.
Yesu kona kugusa pale. Yesu ariko aragukorako. Yesu kona kugusa pale. Yesu ariko aragukorako. Nasema Yesu kona kugusa pale. Yesu ariko aragukorako. Nguvu za Mungu ziko zinakugusa. Inkomezi z'Imana ziko ziragukorako. Nguvu za Mungu ziko zinakugusa. Inkomezi z'Imana ziko ziragukorako. Nguvu za Mungu ziko zinakugusa. Inkomezi z'Imana ziko ziragukorako. Naalika damu ya Yesu. Ndahamagaye amaraso ya Yesu. Naalika damu ya Yesu. Ndahamagaye amaraso ya Yesu. Naalika damu ya Yesu. Ndahamagaje amaraso ya Yesu. Naalika damu ya Yesu. Ndahamagaje amaraso ya Yesu. Naalika damu ya Yesu. Ndahamagaje amaraso ya Yesu. Nguze kitu chote. Iturire kitu cyose Kilichofichwa ndani yako. kinyegeje muri Damu wewe. ya Yesu. Maraso ya Yesu. Takase. Maraso ya Yesu Damu ya akweze. Yesu. Maraso ya Yesu Ioshe. ikweze. Damu ya Yesu. Maraso ya Yesu Ikusafishe. ikweze. Katika jina la Yesu. Izina rya Yesu. Inua mikono yako miwili juu. Shira ibiganza byawe hejuru. Inua sasa mikono yako miwili juu. Shira ibiganza byawe byose biri Inua hejuru. mikono yako miwili juu. Shira ibiganza byawe byose hejuru. Inua mikono yako miwili Shira juu. ibiganza byawe byose hejuru. Anza sasa, ambia Tangira Bwana, ubwira Imana, nataka unifungue. ndashaka umbohore. Nataka uniweke huru. Ndashaka umbe kwidegenza. Sitaki kuwa mtumwa wa seksi. Singeneye kuba umuja Nataka w'ibyaha. kutawala seksi yangu. Ndashaka kurengera igitsina Sitaki kuwa cyanjye. mtumwa wa seksi. Singeneye kuba umuja Sitaki w'igitsina. nikuwe mtumwa wa Singeneye seksi. kuba umuja w'igitsina. Nataka kutawala seksi yangu. Ndashaka kurengera Sitaki kukirengera. nikuwe Samsoni. Singeneye kuba nka Sitaki Samsoni. nikuwe Samsoni. Singeneye kumera nka Samsoni. Sitaki nikuwe Dinari. Singeneye kuba, Nataka nikuwe Esther wa jamaa yangu. ndashaka kuba Esteri w'ihanga Nataka ryanjye. nikuwe Esteri wa jamaa yangu. Ndashaka kuba Esteri w'ihanga Nataka ryanjye. nikuwe Yusufu wa jamaa yangu. Ndashaka kuba Yosefu w'ihanga Inua ryanjye. mikono yako juu. Shira ibiganza byawe hejuru. Funga macho yako, endelea Maze kushukuru. ugara amaso yawe. Endelea kuomba sasa. Komeza gusenga Seigneur, Imana. je suis là. Mana ndi hano muri kino Je ne kibanza. veux pas être esclave du sexe. Singeneye kuba imbohe y'igitsina. Seigneur, je suis là. Mana ndi muri kino Je ne veux kibanza. pas être esclave du sexe. Singeneye kuba umuja w'igitsina. Seigneur, je suis là. Mana ndi muri kino kibanza. Touche-moi, oh Dieu. Remplis-moi du Saint-Esprit. Nyuzuza mwemu yera. Remplis-moi du Saint-Esprit. Nyuzuza mwemu yera. Remplis-moi du Saint-Esprit. Nyuzuza mwemu yera. Remplis-moi du Nyuzuza Saint-Esprit. mwemu yera. Anza omba sasa. Tangura gusenga Fungua wisengere. kinywa chako sasa. Tangura uvuge. Anza omba sasa. Tangura usenge. Fungua sauti yako. Ugurura utangure kuvuga. Acha kinywa chako wazi. Reka umunwa wawe ubuhoke. Kinywa chako sasa. Ugurura akanwa kawe. Yesu, Uwezo wako utembee. ubushobozi bwawe bugendage. Itembee. Ubuntu bwawe bugendage. Zako zitembee. Inkomezi zawe Katika zigendage. jina la Yesu. Izina rya Yesu. Endelea kuomba. Komeza gusenga. umuntu wese yisengere, zamura n'akanwa kawe usenge, reka guceceka, senga, Senga, senga n'ijwi ryo mwanya wo hejuru. kwisengera, Ya haleluya. ntakongorera, senga Ego uvuga, mana. Reka umuriro wawe utandukanye n'ibyaha. iri Imana ngo mbohora, kuko ni Imana ishoboye kubohora. Haleluya. Ayi data, Uri Imana nziza. senga, Mana ubohore. senga Abohora wibuka abana basigaye mu mihana. Wibuka urwaruka rutageze hano hantu. Wibuke ba banyeshuri batashitse. Mana, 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 mana. Ubohora abana bari mu mayenterina. Ubohora abana bari mu ngo batashoboye kuronka buno butumire. Ubohora urwaruka mu makaritsiye. Ubohora ba bandi bicaye ku marigara. Ubohora ba bandi bari mu ngo z'amahoteli. Uyu mwanya mana ubohore. Ubohora imiryango mana. Ubohora urwaruka rwawe. Ubohora abantu bakuze. Ubohora ababoshwe n'ivyo vyaha. Mana bohora. Turaze kuba baja b'ivyaha. Abana bacu bonde kuba baja b'ivyaha. Kuko witwa neturuye. Mana ngwino bohore. Ababikoze mu butamenya. Ababikoze mu butamenya. Mana ngwino tabare. Mana tabara. Ngwino bohora ubwoko bwawe mana. senga uvuga Uri ngo mu mbohora, rwarukagisha. reka guceceka, avuga ngo mbohora. Ya haleluya. Uri mu rwarukagisha mana. Kukuwa karibu umugisha wawe. Uri mu rwarukagisha mana. Aya masete. Kazonga mu muryango. Wibuke mana, wibuke. Wibuke abawushije karyo kugira amahano bagirire neza. Mu izina rya Yesu Kristo mana. Ya haleluya. Reka kurambirwa no gusenga, Ya reka kurambirwa Allah. no kuvuga imbere y'Imana. Vuga ngo Mana mbohora, Ya bohora Allah. umuryango wawe,
Haleluya. Yeee! Haleluya. senga imana ikubohore Asante Baba. uyu mugongo wo Asante kubohoka Jehova. herezo te Asante, asante. Baba, Baba, Baba. Haleluya. Haleluya. Amen. Nisikilize. Ndashaka untege amatwi. Ulishaomba, Wamaze gusenga. ingia mu conscience yako. Niwinjire rero muri conscience yawe. Kama unajikuta uko hapa Nimba uza gusanga ukiri muri kino kibanza. na unakutana unalemewa, Nimba wumva uremerewe. unakutana unafungwa Ugasanga uraboshe. na ile pepo ya masturbation, Hamwe na ya mpemu yo kwikinisha. unakutana unafungwa, Ugasanga uraboshwe. unakutana ni nguvu ilishavamia maisha. Bisigura ngo n'izindi mbaraga zaje ku buzima bwawe. Mimi nataka niombe kiupekee na Jewe ndagomba gusengana nawe ku giti cyawe vyiharije. nasema kila mtu afunge macho. Ndavuga ngo ku muntu wese afunga amaso yiwe. Tunataka kwenda kuhukumu pepo ya masturbation. Tugiye gucira urubanza impemu zo kwikinisha. Kama tu uko hapa Nimba by'ukuri muri kino kibanza. na unasikia ile pepo ilishafunga maisha yako, Ukumva uyo mudayimoni arabosha ubuzima bwawe. fanya hatua, Wewe tera intambwe. sogea hapa mbele, Wigigo hano imbere. nitakuwekea mkono. Ndagushira ku ikiganza ntugire ubwoba. Mimi nasema funga macho yako. Ndavuze ngo abandi mwese mwugara amaso yanyu ntihagire usubira kuraba. Mwugara amaso. Ukiwa unajikuta Niwisanga ile pepo ya masturbation ijya mpemu yo kwikinisha inafunga maisha yako, iboshe ubuzima bwawe, sogea mbele tu, uca utera intambwe uze muri hano imbere. nitakuombea. Ca ndagusengera. Ni dawa ya maisha, Nuwo muti w'ubuzima. kuko restoration yenye Mungu anatafanya kwa. Hariho inagurwa rishasha Imana igomba gukora ku buzima bwawe. Ni pepo mubaya inafataka mtu hata mu bunyumba. Ni umudayimoni mubi arakurikirana n'umuntu yagiye kubaka. Unaweza olewa, Urashobora kujya kubaka mu ile rugo pepo inakufata. kandi ujya mudayimoni akagukurikirana. Unaweza oa, Urashobora gukora ubukwe inakufata. ikagukurikirana. Magharibi ya leo Uyu mugoroba rero inafaa kumetre terme kwa ile kitu. biragomba gushiraho iherezo kuri uyo mudayimoni. Magharibi ya leo, Nimufunga amaso. sogea hapa mbele kama Abantu bariko bararaba nibafunga amaso bareka batanga intambwe batera intambwe. oh. Kama huko sogea mbele, Nimba uhari ushaka gutera intambwe na kama huko tunaomba. kandi udahari turasenga. umuntu wese